alihi wa sahbihi wa mawalah. Yang saya hormati jemaah yang sekalian, Kapten kita ini Cik Harudin Dawi, semua ahli jawatankuasa dan termasuk aktivis kita, tuan-tuan, tuan haji-haji, hajah-hajah dan juga jemaah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marilah sama-sama kita mulakan majlis ini dengan baca Al-Fatihah. Mudah-mudahan kehadiran kita ini dirahmati oleh Allah SWT, dan mudah-mudahan kita dipanjangkan umur dalam kita menyambut Syaban dan juga Ramadan yang mendatang. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitan. Alhamdulillah, kita lagi menantikan beberapa hari lagi menyambut kedatangan Ramadan. Maka sebab itulah orang-orang yang beriman akan merasakan kehadiran Ramadan adalah satu hadiah istimewa yang besar yang dihadiahkan Allah SWT kepada hamba-hambanya. Kenapa? Kerana kita tahu dalam bulan Ramadan terlalu banyak sekali hadiah-hadiah yang begitu besar nilainya pada kita. Kenapa? Kerana kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW, umur kita ni terlalu pendek nak dibandingkan dengan umur yang terdahulu, umat yang terdahulu. Kerana maka itulah Allah SWT melipat gandakan segala amalan yang kita kerjakan, walaupun kadang-kadang sedikit, tetapi di sisi Allah SWT besar di sisinya. Maka sebab itulah kita merebut peluang yang ada. Kita tanamkan niat untuk bersiap sedia menghadapi bulan Ramadan. Maka sebab itulah Rasulullah SAW, kalau kita lihat dalam hidup beliau, tidak membuang masa. Beliau banyak menggunakan masa dengan berharga itu, sama ada dengan keluarga, dengan masyarakat, lagi-lagi dengan Allah SWT. Hingga kan ada riwayat mengatakan kalau Rasulullah tidur pun tetap mengingati Allah SWT. Inilah salah satu daripada Rasulullah SAW. Malahan amalan-amalan sunnah menjadi satu kewajipan untuk beliau lakukan. Contohnya solat duha, tahajud dan sebagainya. Jadi walaupun bagi kita sebagai umatnya hanya amalan sunnah itu hukumnya sunnah, tetapi bila kita kerjakan, insya-Allah kita akan mendapat ganjaran dan juga mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kalau semalam kita telah bicarakan tentang hal berkaitan kematian. Sekurang-kurangnya kita sedar dan insaf bahawa sungguhnya mati itu akan datang menjemput kita. Walaupun kita cakap belum masanya, itu kata kita. Tapi kalau malaikat hendak menjemput kita, kita terpaksa menyerahkan diri dengan penuh sukarela. Itulah yang kita sebut sebagai persiapan kita. Tetapi bagi orang beriman, orang bertakwa, dia tidak rasa gentar. Kenapa? Di dalam jiwanya ada cinta taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Malahan dia rindu untuk bertemu dengan Khaliq atau penciptanya ini, Allah Subhanahu Wa Taala. Ditakuti bagi mereka yang belum menyiapkan diri, mempersiapkan diri dengan amal ibadah, jadi rasa macam bersalah gitu nak bertemu dengan Khaliqnya. Sebab itu dalam sebuah hadis Rasulullah SAW, sekiranya kita cinta, rindu untuk bertemu dengan Allah, pasti Allah juga rindu untuk bertemu dengan kita. Tapi kalau kita benci ataupun belum sedia dalam bertemu dengan Allah, pastinya Allah juga tidak suka untuk bertemu dengan kita. Seperti mana yang termaktub dalam Al-Quranul Karim, Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wahai orang-orang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan kerjakan amal soleh, di mana kamu hendaklah mempersiapkan diri kamu pada hari esok, yakni pada hari akhirat. Dan bertakwalah kepada Allah SWT, sungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan. Dan janganlah kamu menjadi wala takunu kalladzina nasullaha fa ansahum anfusahum, dan janganlah kamu menjadi orang-orang yang lupa kepada Allah, Allah pun juga lupa kepada mereka. Janganlah jadi seperti orang yang lupa, maknanya tidak mengindahkan segala perintah Allah Subhanahu Wa Taala.
apa yang sudah diperintahkan hendaklah kita taati dan lakukan, kerana setiap perintah yang Allah perintahkan itu bukan untuk membebankan kita, tetapi untuk kebaikan kita. Inilah salah satu perkara yang kita sebut sebagai taat kepada perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi hamba-hamba yang merindukan Allah Subhanahu wa taala, dia dalam masa mengerjakan tugasan seharian, menjalankan tugas, mencari nafkah untuk anak dan isteri, dan juga bercampur gaul dengan makhluk Allah yang lain, dia tidak lupa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah yang disebut sebagai cinta pada Allah. Bukan maksudnya kita cinta pada Allah, kita tumpu ibadah saja. Kita tak cari nafkah untuk anak dan isteri kita, kita tak pedulikan apa bergaul dengan masyarakat, bermuamalah, dan juga kita tidak menyumbang kepada kebaikan pada diri, keluarga dan juga masyarakat. Malahan dia tidak mengambil indah tentang hal-hal ehwal yang bersangkutan tentang kehidupan masyarakat itu sendiri. Sebab itulah kalau kita lihat, Allah Subhanahu Wa Taala sendiri mengatakan, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal udwan. Dan hendaklah kamu tolong-menolong dalam urusan birri, kebaikan, kebajikan dan ketakwaan. Wa la ta'awanu, dan janganlah kamu bertolong-tolongan, bantu-membantu dalam urusan itsmi, dosa dan juga permusuhan. Inilah ingatan Allah kepada kita. Jadi bila kita melakukan kebaikan, kita mengajak manusia kepada kebaikan, maka ingatlah, sungguhnya kebaikan itu sebenarnya itulah yang kita lakukan, kebaikan. Kita mengajak manusia melakukan kebaikan, bermakna kita melakukan kebaikan. Jadi sekurang-kurangnya kita dapat menyumbang kejalan Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun kita lihat ini sikit saja, kecil saja, tapi di sisi Allah besar. Besar di sisi Allah. Contohlah, saya ambil contoh. Kalau anda datang ke masjid, awak lihat paip terbuka, paip terbuka, lampu terbuka, jadi awak matikan, tutup. Itu juga adalah sumbangan anda, kerana masjid ini adalah rumah Allah, dan masjid juga untuk siapa yang berada di dalamnya. Bila melihat perkara yang mungkin kita lihat tidak baik dan juga tidak boleh membawa kepada pembaziran dan sebagainya, kita juga mengambil kesempatan. Inilah tanggungjawab kita sebagai tetamu Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sumbangan-sumbangan kecil itu di sisi Allah adalah besar. Maka sebab itulah kalau kita lihat, marilah sama-sama kita hidupkan bulan Syaban ini dengan berbagai ibadah, supaya persediaan kita melalui bulan Ramadan sudah terbiasa. Kerana apa? Kerana Ramadan adalah madrasah ataupun sekolah untuk kita lebih kata orang tu, bersiap sedia dalam melakukan perkara yang berunsur kebaikan. Jemaah yang dihormati sekalian, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita diberikan kesihatan oleh Allah. Itu juga adalah salah satu nikmat yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Nikmat sihat dan juga nikmat diberikan masa kelapangan. Ada di sana, kalau kita lihat, ada hamba-hamba Allah ataupun saudara kita yang sakit, namun kita mohon doa kepada sekalian yang ada, yang hadir, yang juga yang selalu mendoakan hamba-hamba yang dalam keadaan susah tadi. Kenapa? Kerana kita lihat nikmat kesihatan yang Allah berikan, kita gunakan dengan sebaik-baiknya. Sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengingatkan, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Rebutlah 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Betul? Pertama sekali, syababaka qabla al-haramik. Di waktu muda sebelum datang senja lah. Nak tua macam segan Waktu muda sebelum datang tua. Jadi maksudnya apa? Waktu muda ni kita lakukan yang terbaik. Kalau tuan-tuan haji, jaga sembahyang fardu, sembahyang sunat pun jaga, dan juga mengamalkan sedekah walaupun sikit. Tiba-tiba bila kita sakit satu hari, amalan-amalan sunnah pun dicatatkan juga, kerana kita ini sudah konsisten, istiqamah dalam melakukan kebaikan. Itu dia. Tapi kalau waktu sihat, kata orang jauh, sorok apa-apa, nengkene orang gelem, tak ada apa-apa, tidak mengamalkan apa yang dilaksanakan, disunahkan, maka waktu sakit pun itulah yang kita kerja dengan fardu.
Nah, jadi inilah amalan-amalan tak tahu yang kita nanti akan bawa menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kalau kita lihat umat Nabi Muhammad SAW umurnya pendek, tetapi kelebihan-kelebihan yang Allah berikan begitu besar di sisi Allah SWT. Cuba bayangkan hidup di akhirat satu hari berbanding dengan di akhirat satu hari berbandingkan hidup di dunia 1000 tahun. Masya Allah, masa yang begitu panjang sekali. Tetapi dengan kita melakukan ibadah-ibadah yang Allah janjikan pahalanya, walaupun kita mendermakan $10 dengan ikhlas, Allah akan melipat gandakan hingga 700 kebajikan atau pahala tadi. Melipat ganda. Jadi dari itu janganlah bermalas-malasan. Kerana malas untuk mengerjakan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, padahal sebenarnya anda dapat dan sanggup untuk melakukan ibadah tersebut. Tadi waktu muda sebelum tua, waktu sihatuka, sihat kamu sebelum datang sakit kamu, yang sebelum saya jelaskan tadi. Bimbang, lemah pendirian, tidak memiliki tekad yang kuat kerana terpengaruh oleh kehidupan duniawi. Sebab itu alhamdulillah, agaknya kalau kita kaya kita lupa. Namun bila mana kita sederhana, kita tidak lupa datang ke masjid contohnya. Menggop juga. Takraw juga, tapi dalam masa yang sama tidak lupa lawangan masjid disambut. Ini semua ada kebaikan-kebaikan. Kita tujuan main untuk apa? Untuk ibadah. Jadi sebab itu tujuan kita melakukan ibadah ni, melakukan kerja, semua ibadah. Sebab itu Allah SWT berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepada aku. Takrah tapi untuk apa? Keluarkan peluang. Jadi penyakit tu mungkin keluar juga. Kita bekerja cari nafkah untuk anak dan isteri, itu juga ini. Tapi kalau kerja curi tulang, itu ambil kira juga. Jadi maksudnya futur atau bimbang, tidak memiliki tekad yang kuat. Jadi kita kena tanamkan diri kita, berusaha. Jangan azam tapi buat tak ada. Jadi kita azam tu disertakan dengan usaha dan juga perbuatan ikhtiar kita. Yang tiga, pembosan. Pembosan namanya cepat merasa jemu dan bosan untuk melaksanakan ibadah kerana merasa terlalu sering dilakukan. Ini masalah juga. Kita dah banyak lakukan jadi rasa bosan pula. Padahal tujuan belum juga tercapai. Selagi hidup, selagi itulah kita disuruh ibadah. Bila dah mati, dah tak apa ibadah. Kita terima ganjarannya, pembalasannya. Sebab itu jangan rasa jemu dan jelas, lagi dalam menghulurkan bantuan fizikal, keuangan kalau ada, fikiran, tenaga, dan juga apa yang kita mampu untuk keluarkan. Dan timbullah hal-hal tersebut di atas adalah disebabkan kurang kuatnya rasa keimanan. Ini yang kita kena mantapkan iman kita melalui ilmu yang kita pelajari. Perbanyakkan baca Al-Quran, dengar gaul lah orang-orang yang alim, orang yang berilmu, para ulama. Hingga kan jumpa ular dalam semak. Dan bila kita jumpa dengan orang-orang yang alim, insya-Allah kita akan dapat perbaiki diri kita. Kita terus memperbaiki ibadah kita dari masa ke semasa. Jadi kadang selama ini kita beribadah ada kekurangan-kekurangannya. Jadi dengan kita bercampur dengan alim ulama, gini rupanya kelemahan dan kesilapan. Sebenarnya dari situlah kita dapat mempertingkatkan keimanan kita melalui amal ibadah, ilmu yang kita pelajari. Jadi tak cukup dengan ilmu yang kita pelajari, kita mesti mengamalkan apa yang kita pelajari. Itu penting. Selepas kita mengamalkan, kita menyumbanglah kepada mereka-mereka yang tidak tahu. Jangan hidup dahlah sebatang kara, dia pun tidak menyumbang kepada mereka yang memerlukan. Bertambah jadi kera lah. Jadi apa yang penting di sini, timbullah hal-hal tersebut di atas disebabkan kerana kurang rasa kuat keimanannya kepada Allah SWT, kurang mantapnya keyakinan dan banyak terpengaruh oleh hawa nafsu sendiri. Lagi kalau kita lihat campur kawan-kawan yang kurang sihat pergaulannya. Lepas main golf, urut.
Itu masalah tu. Kalau yang urut tu kaum bapa tak apa, kalau yang urut tu kaum apa dara, nauzubillah min zalik. Sedikit banyak kalau pakai sarung tangan, Allahu a'lam, itu kalau tujuan untuk berubat. Tapi ini setakat mengurut untuk memberi tegang urat dan sebagainya, itu kena jaga-jaga. Ia akan bawa kepada melakukan zina, nauzubillah min zalik. Ini pengaruh. Dia campurlah orang-orang yang seperti Rasulullah SAW ni bercampur dengan orang miskin, orang-orang yang kurang pendapatan, orang-orang yang kata orang tu inilah sifat Rasulullah. Supaya apa? Jiwa dan juga hati kita juga terpaut dengan perasaan kita. Sebab itulah Ramadan mengajar kita suruh upaya berpuasa, kerana kita ni dapat memikirkan kepayahan, kesusahan orang yang tidak makan. Kita dapat merasakan, begini keadaan orang yang susah. Kita tadi makan apa? Drumstick, beef stick dan stick-stick yang ada. Tapi orang-orang yang tak mampu makan, Masya Allah, awak pergi di mana? Indonesia sana. Pergi di mana? Vietcong. Pergi sana, tempat yang Masya Allah, kita merasakan betapa susahnya orang dapat makanan. Kita satu hari berapa kali makan, Ji? Haji makan berapa kali? Kurang 3 kali. Ada 5 kali. Belum dengan 5 sapa, take kimnya lain, mana bermacam-macam juadah dan juga makanan yang kita makan. Dengan puasa tadi mendidik jiwa kita, mendidik rohani kita untuk lebih kita mengisapkan dirilah kepada mereka yang memerlukan. Baik. Jadi hal-hal yang tergolong dalam syirik perlu kita tahu juga. Salah satunya adalah riya. Segala sesuatu yang Allah ciptakan makhluk, pada dasarnya hakikatnya adalah seakan-akan alat belaka dari Allah SWT. Namun maksudnya Allah kepada memerlukan alat tadi. Allah jadikan kita ni hamba-Nya untuk beribadah, untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Di samping Allah menciptakan kita, Allah ciptakan makhluk-makhluk yang lain untuk manusia juga. Berapa untung kita selalu makan ayam, ayam tak makan kita. Kita selalu makan daging, daging selalu yang kita makan. Lautan tu semua manusia yang ambil. Jadi kita jangan lupa untuk kembali kepada Allah SWT. Jangan kita lupa diri kita ini ada sifat-sifat riya. Contohnya sengaja membentuk-bentukkan, menampakkan amalan itu dilarang oleh Allah. Sum'ah pula, memperdengar-dengarkan amalan. Aku SNN orang, akulah orang yang rajin beribadah. Ini semua bahaya. Sifat-sifat ini perlu diluputkan. Sifat ujub, rasa hebat sendiri yang timbul dari dalam hatinya tadi perlu dikikis. Jadi sebab itulah kalau kita lihat, Allah SWT telah berfirman dengan maksudnya, gugur permulaannya kerana terhenti pada ibadatnya semata-mata. Jadi disebabkan kerana sifat ujub tadi. Hajbun, maknanya dinding atau hijab. Dinding yang dimasukkan sini adalah kerana terlena dan kagum atas keindahan amal ibadahnya. Kita ibadah semata-mata nak mendapat kata orang tu, pujian dari orang, itu juga terdinding. Jadi saya ingatkan pada diri saya, marilah sama-sama kita di samping mengakulkan ibadah, jangan lupa untuk kita menyucikan hati kita dengan tazkiyatun nufus, melalui puasa tadi, sabar, zuhud. Cakap senang nak buat, itulah yang paling penting sekali. Cakap memang senang, sabar ji, sabar, tapi bila kita nak menghadapi, itulah cabaran yang paling hebat sekali. Oleh sebab